Assalamualaikum warahmatulahi wabarakatuh. Kali ini saya kembali mancing lagi. Dan mancing kali ini saya ditemani sama bapak saya. Dan kami mancing di Teluk Pulau Buton Selatan. Dan semoga hari ini kita dapat rezeki. Dan teman-teman ikutin keseruan kami sampai selesai. Oke, kita lanjut. Sekarang kita tiba di tempat spot. Dan kali ini kita potong dulu umpannya. Kintain tuh. Oh, ikan tuna kecil. Pemetir kundal aja. Hah? Sekundal loh. Oh, teman-teman, dalamnya sekitar 30 meter. Untuk umpan dulu. Kita mulai pasang umpannya. Dalam juga ya teman-teman. Strike lagi. Hai. Hai. Coba kah? Strike lagi. Wah, strike pertama. Mulai. Aduh, strike pertama. Kejebong. Ikan pogo. Pogo hitam. Kejebong. Pogo yang kan itu? Jebongan batu. Hah? Ikan pogo. Anu mau. Ikan pogo bro. Ikan pogo Pogo. Alhamdulillah teman-teman. Satu ekor lagi. Strike lagi. Wah. Strike. Pogo. Strike kembali lagi. Kintai. Oi, Kinta hopa. Kintahan sih kan? Hopa. Kah? Hopa. Anu bahasa Indonesia kintai? Ya. Ikan satu ekor lagi. Itu. Ikan cantik. Strike yang kedua bro. Matahari sudah mulai terbit di
Ayo enggak? Strike lagi bro. Strike lagi. Setelah yang ketiga. Ikan merah. Kintai. Wah, ikan merah bro. Kintai. Coba, angkat bina. Woi, mantap. Woi, ikan merah bro. Ikan merah. Weh, ikan merah. Wah, ikan merah bro. Mantap strike lagi. Wah, strike lagi. Itu apa? Itu mai. Strike lagi. Wah, pogong kecil. ikan pogot kecil bro. Wah, pogot kecil. Pogot kecil. Tidak apalah, alhamdulillah. Mai. Wah, gak besar bro. Wah, besar. Bentar. Ketahuan cuy, ketahuan. Besar bro, besar. Bentar. Mantap. Mantap Mana? Lagi apa? Enggak. Mantap ikan merah. Kentahan sih anu? Mandi lama ya. Surira. Mantap bro. Alhamdulillah mantap bro. Mantap ikan merah bro. Ikan merah. Mantap. Hasil sebentar bro. Ikan merah. Mantap. Ini kah? Kita ya. Ike bong sumpah galak semala lupa. Pogon juga em. Kau hilang. Kokodin cuy. Ikan. Ikan kokodin. Kokodin. Masih lapu kak. Kita upload umpan dulu. Umpannya udah habis. Strike lagi. Nih, coba kamu. Waduh. Terbuka teman-teman. Terbuka lagi bro. Makin tahan. Raga. Ikan kecil. Kecil bro. Ganda. Terbuka bro. Strike lagi. Strike lagi teman-teman. Strike lagi. Strike. Kodi pogo. Kintai. Pogo. Kan kintai kan? Dia kintai ban. Kan kecil bro. Sebentar alhamdulillah. Strike lagi. Koci. Ini kan ya? Kodi. Kan kecil bro.
Wih, ikan kecil bro. Alhamdulillah. Ikan tahan. Kebadi. Alhamdulillah teman-teman. Dapat lagi. Ikan kebadi. Ikan kecil bro. Hah, nih. Kecil. Hah? Iya. Kecil. Iya dia. Hanja. Kodi. Hah? Kita kok di kah? Strike lagi. Pogo. Wih. Kita aja. Bebe. Kecil. Alhamdulillah mantap. Senang helai muka. Nah, inilah hasil akhir kami, dan sekarang kami mau pulang. Nah, nanti kita lanjut kembali. Oke.